Ágætu þáttakendur, ég vil fyrir hönd kennslumálanefndar háskólaráðs, stúdentaráðs, kennslumiðstöðar og gæðastjóra Háskóla Íslands bjóðu ykkur velkomin hingað í hátíðarsalinn til þessarar ráðstefnu. Ástæða þess að ég ávarpa ykkur sem þáttakendur er vísun í yfirskrift ráðstefnunar en hún er hvernig eflum við saman gæði náms og kennslu. Efling náms og kennslu er nefnilega samstarfsverkefni og allir sem hér eru inni verða að vera virkir þáttakendur í því mikilvæga verkefni, ætla okkur að takast það. Mér langar hér við upphaf ráðstefnunar að þakka meðlumum undirbúningshópsins fyrir samvinnuna, en í honum áttu sæti Sara Sigurðardóttir, formaður stúdentaráðs, Róbert Haraldsson, formaður kennslumálanefndar, Guðrún Geirsdóttir og Elva Björg Einarsdóttir frá kennslumiðstöð, Magnús Eirík Baldursson gæðastjóri og Hreinn Pálsson prófstjóri auk mín, en ég heiti Stefán Þór Helgason og fulltrúi stúdenta í kennslumálanefnd háskólaráðs. Hér á eftir kennir ýmissa grasa, en við lögðum áherslu á að ráðstefna byði upp á fjölbreytta ráðstefnuhætti. Hún er opin almenningi, unnin með þáttöku stúdenta, við myndum venda kvæðu okkar í kross með raunhæfum verkefnum og jafnvel dæmisögum í góðum tengslu við atvinnulífið og svo auðlýstum við þetta á Facebook. Nú glöggir taka kannski eftir því að hér tæfti ég á umræðaefnum allra málstofana, en þær taka mið af þeman í ár sem eru fjölbreyttir kennsluhættir. Nú, en einhverjir hérna inni hafa kannski tekið eftir því að samkvæmt dagskránni þá átti rektor að setja þingið, hún er því miðstöld erlendis, en það kemur ekki að sök því nútíma tæknin gerir henni kleift að setja þingið þrátt fyrir fjarveru. Áður lengra haldið þá vil ég gefa Kristínu Ingólfsdóttir rektor borðið. Komið sæl, kæru stúdentar og samstarfsfólk. Það er mér mikil ánægja að setja þetta málþing um fjölbreytta kennsluhætti. Þetta er í annarsinn sem kennslumálanefnd, gæðanefnd, stúdentaráð og kennslumiðstöð standa fyrir þingi um kennslumál og það er mjög ánægilegt að sjá hversu mikill áhugi er fyrir þróun og nýmælum á sviði náms og kennslu bæði hjá stúdentum og kennurum. Og til marks það þá nefni ég aukna þáttöku í kennslukönnunum, fjölbreytt námskeið kennslumiðstöðvar, málþingum kennslumál á fræðusviðunum, mótun kennslustefnu og sjálfsmat allra deilda í tengslum við gæða úttektir nýs gæðaráðs háskóla. Og það er mjög vel til fundið að helga málþingið að þessu sinni fjölbreyttum kennsluháttum vegna þess að það er svo margt að gerast. Og það er fyrirsjáanlegt að tækniþróun muni hafa mjög veruleg áhrif á háskóla kennslu. Ég nefni því sambandi vendikennslu og þessi svokölluðu MOOC eða Massive Open Online Courses, þessi MOOC námskeið sem að sívaxandi fjöldi háskóla er að bjóða upp á og í dag eru miljónir nemenda sem að taka þessi námskeið sem eru opin, ókeypis og fólki býðst að taka próf. Ég er samfærð að starf kennarans verði í framtíðinni enn mikilvægara en það er í dag. Og þá á ég við á öllum skólastigum. Og ég held að verði ennþá meira spennandi starf. En ég er jafn samfærðum að við þurfum að taka okkur á til þess að geta mætt þessari nýju framtíð. Það þarf að huga að tæknibúnað í skólum, menntun kennara, endur menntun kennara og þarna hefur Háskóli Íslands svo sannarlega mjög mikilvægu hlutverki að gegna. En þar fyrir utan er tvennt sem að ég tel að komi okkar hlut varðandi tækniþróun og kennslu og hvortvekja stórmál. Annars vegar að tryggja móttöku nýrra kynslóða inn í skólan þannig að við bæði skynjum og virðum nýja hæfileika þeirra og þarfir. Og við sjáum nú þegar mikinn mun á nemendum sem komin í skólan núna miða við bara fyrir nokkrum árum síðan. Svo ég tala nú ekki um yngstu kynslóðina sem elst upp við spjaldtölfur nánast úr vöggu. Hins vegar er brýnt fyrir okkur að fylgjast vel með nýjungum í háskólakennslunni sjálfri. Til dæmis þróun á borð við MOOC námskeiðin.
og við þurfum að tryggja að við hvorki missum af lestinni né lendum í flóðbylgju sem við höfum enga stjórn á. Við verðum að fylgjast vel með, ræða þessi mál vel innan skólans, skilgreina sjálf, tækifæri og áskoranir og hvernig við ætlum að bregðast við. Og í mínum huga verðum við umfram allt að passa að við lendum ekki í þeirri stöðu að vera með kennara sem stendur og að kenna upp á gamla mátan og það enginn að hlusta. Það allir farnir. Mér þykir afar leitt að missa þessu spennandi þingi en ég mun fylgjast vel með því sem framfer. Ég þegar þið sjáu þetta, þá ég í Helsingi að taka þátt í fundi með norrænum rektorum þar sem þessi mál verða meðal annars á dagskrá og ég hlakka til að fá að miðla því áfram til ykkar sem þarna fer fram. Og mér langar þá í lokin að þakka ykkur fyrir hönd Háskóla Íslands fyrir að gefa ykkur tíma til að taka þátt í þinginu sem ég vona verði bæði ánægjulegt og gagnlegt. Takk ykkur fyrir. Tæknin býður okkur upp á það, reyndar líka, að sýna hér myndbönd. Nú ætlum við að fá innsýn inn í hugarheim nemenda og það hér á myndbandi líka. Ekkert svakalega mikið. Ég myndi vilja sjá meiri fjölbreytni. Það mætti vera meira af verkefnum yfir önnina og ekki leggja jafn mikla áherslu á próf í lokin. Og mér finnst líka hópavinna, þar sem kannski raði hópa og það vera að vinna upp úr greinum og ýmsu sem á að lesa í lesefni til að bara auðvelda öllum að komast gegnum námi á þess að vera með brjálastress. Já, ég með svona upp vissu marki allavega, ég meina það alveg blandað fyrirlestraformi og hérna hópavinnu og hérna allavega viðleitni til að fjölbreytta kennslu þetta, en það kannski, ég minnst ofta þessu háskólanám sé kannski takmarkandi að því leiti, sko, það svolítið formfast, þannig að þessu svona já innan sviga, þannig séð, sko. Þitt nám? Já, mér finnst hérna, alltaf við erum í mjög miklu verknámi í hérna, í þessu fæði sett og það er mikil tengslu atvinnulífi í því að, hérna, að fara í framhaldsskóluna og kenna og fá að svona, upplifa hvernig starfið er og hérna, sitta fundi hjá skólastjórnendum og kennurum og svona en eins og í enskunni sem ég var í áður sko, það er ekkert þar, sko, það er bara fræðilegs eðli, sko. Skemmtilegt nám en ekki mjög atvinnulífs tengt. Sko. Já, ég myndi að segja það. Náttúrulega ósköp hefðbundi í grunninn fyrir lestrar og svo leis, en við erum líka með mikið af svona jafningamati og vinnuhópa og svo leis, þannig að já, ég myndi segja það. Já, ég bara mjög sátt. Það þarna, já, eins og ég sagði áðan, þú veist, það jafningamat, það hópverkefni, einstaklingsverkefni og próf og ritgerðir. Þetta svona blandast allt vel saman, myndi ég segja. Já, það fyrir náttúrulega eftir við erum að læra um óhefðbundna tjáskiptilegir til dæmis. Og þá erum við svolítið, kennslaðaferðina svolítið í takt við það, vera að sína okkur mér smáðandi, kannski táknins og takk með talir og að læra og svo leis. Og en annars er þetta kannski bara svona hefðbundið, þá held ég. Kannski gerum maður að gera um grein fyrir því að maður er alltaf bara hérna og maður er búin að, þú veist, já. Nei, ég hef ekki glóð það, en ég get lofað því að ég áttúrulega að googla það, þetta er búið. Já, það hefur verið að reyna að kenna okkur að nota fjölbreytta kennslu hætti í grunnskólum. Þannig að kennar eru að kappkosta við það að sýna okkur fjölbreytta kennslu hætti þegar þeir eru að kenna okkur. Já, ég hef verið að nota myndbönd af YouTube til dæmis og svo eru kennarnir sérstaklega í líffræðinni rosalega duglegar að sýna okkur útskýringar myndböndur en að skýra betur fyrir okkur þannig. Námsamnið. Já og nei, varandi kennslu aðferðir í sjálfum bara kennslu stundanum, það mætti vera kannski aðeins meira fjölbreyttari. Við erum mjög mikið í fyrirlestrum þar sem kennari er með glærur og hana, sem við lesa meira af glærum en aðrir. En
það getur verið svolítið þreytandi en við erum stundum settar í hópavinnu eins og núna í kurs á loka árun hjá okkur erum við hjá henni Sigrúnu Gunnarsdóttir og hún búin að vera með mjög fjölbreytta kennslu aðferðir og maður finnir alveg því líka mun á kennslu aðferðum hennar og annara kennara. Þannig að maður svona, já, bæði já og nei, það mætti vera fjölbreyttara oft á tíðum og fleiri mættu tilinga sér þessa kennsluhætti. Já, það einmitt hún Sigrún Gunnarsdóttir, hún var einmitt með svoleiðis hjá okkur, þar sem hún er ekki að tala ná glærar og nefndi skoða á netinu fyrst námsefnið, svo koma þér tíma og þá voru búin að þessa læra inn á þetta. Við einmitt, hún var einhvað að þessa fræði okkur einmitt, en ég er ekki alveg, þú veist, 100% inni, en ég hef prófað þá sem sagt, svona kannski þrisasunum eða eitthvað, í gegnum þá mín skóla ár hérna. Og líkar vel? Já, mér fannst það mjög gott. Ég hérna, líka ef maður náði gengur þú veist, þá getur maður spólað tilbaka og séð betur, þú veist, hvað kennarann var að segja og svona, mér það rosalega þægilegt að maður hefur ekki alveg 100% tekið eftir að skilið eitthvað og svoleiðis, að geta það að fara tilbaka og hlusta aftur. Nei, það er ekki mjög fjölbreytilegir kennsluhættir, það eru bara fyrirlestrar og dæmatímar í öllum áfengum. Já, ég horfi svolítið mikið á YouTube myndbönd til að svona reyna að kynna mér aðferðina sem við erum að læra og skilja þær betur. Nei, ekkert sérstaklega. Það eru bara dæmatímar svona og ekkert mikið meira, nema svona einstaka verklegi líka. Ég væri alveg til í að sjá einhverja fjölbreyttar í kennsluhætt en ég er nú ekki með neinar hugmyndir. Nei, ég myndur ekki að segja það. Hvernig er svona aðal kennslu fyrir komið leið? Fyrirlestrar og svo heimaðendæmi sem maður pælir í. Nei, ekki myndbönd allavega. Þeir mættu alveg vera fjölbreyttari. Þeir eru ekkit rosalega fjölbreyttari allavega. En það eru náttúrulega bara dæmatímar og fyrirlestrar. En fólk er svona aðeins hvatt kannski til þess að svona í samræðum við kennara en það gengur misvel. Minni kannski en mættu vera með kannski við reyndar óvinni mikið kannski bara ekki endla við atvinnulífi en við svona samfélagið á síðustu árum að því að hagfræðin er bara eftir hrunið hefur svo mikið verið í umræðinni. Þannig að við erum kannski í rauninni grætt á því aðeins þeir sem eru að læra núna en kannski ekki beinlega við atvinnulífi sjálft. Það er náttúrulega fyrir aðeins eftir hvaða kúrsa maður velið sér. Það er hægt að komast nær með því að velja ákveðnar leiðir en ég fann það allan að sjálf þegar ég fekk vinnu í einhverju hagfræði tengdu síðustu sumar hvað það var margt sem ég hafði ekki átt að með á og sem hefði kannski mátt vera búið að tengja betur enn í námi. Hefur ekki að klappa fyrir þessu? Eins og þarna kom fram þá var það Sara Sigurðardóttir formaður stúdentaráðs sem hafði umsjón með þessu ásamt þeim tæknimönnum Gústa og Gretti á kennslumiðstöð. Nú, þá er komið að því að hingað uppkomi einn framsögumaður fyrir hönd hverrar málstofu, segir frá haldi hérna stuttan fyrirlestur efni málstofunar. Hann, viðkomandi, mun síðan gegna hlutverki málstofu stjóra í málstofunu hérna eftir og þar verða aðrir framsögumenn. Nú, fyrstan á svið vil ég bjóða velkominn Hjálm T. Hafsteinsson, dósent við iðnaðarverkfræði, vélaverkfræði og tölvunarfræði, en hann ætlar að fjalla opin vefnámskeið fyrir almenning. Gjör svo vel, Hafsteinn. Hjálm T. Já, góðan dag. Ég í deildinni sem allir nefndunum sögðu nei þegar við var spurtum hvort þannig að þetta er fjölbreytta kennsluhætti, þannig að við þurfum greinlega að taka okkur aðeins á. En ég ætla að segja ykkur aðeins frá vefstuttum námskeiðum fyrir almenning sem er svona íslenska þýðingin á MOOC. Og Kristín rektor kom nú aðeins inn á þetta áðan, en ég ætlaði svona að reyna að útskýra aðeins fyrir þeim sem ekki hafa hýrt mynda hvað þetta er. Þetta, sérst, MOOC er skammstöfun og MI stendur sérst fyrir Massive. Og það þýðir, þetta eru mjög stór námskeið, þetta eru yfirleitt, nefndur eru yfirleitt taldir í þúsundum, tugúþúsundum og jafnvel stærstu námskeiðin eru með yfir 100.000 skráða nefndur. Þeir eru náttúrulega ekki allir mjög aktífir en þetta eru samt nefndur sem eru að taka einhvern þátt í námskeiðinu. Fyrsta OEI stendur fyrir Open, þannig að þetta eru opið námskeið, hver sem er getur skráð sig í námskeið. Skráningin er yfirleitt frí og tiltölulega einföld, það er ekki að gefa mikið upplýsingum, bara netfang, einhvers konar netfang og,
og eitthvað nafn, man getur alveg ráði hvað man kalla sig. Og nemendur þáttakendur koma víða að úr heiminum. Þeir koma mikið frá Bandaríkjunum auðvitað, en Evrópu og Asíu og hérna Indlandi, Afríku og alls staðar. Þannig að þetta er svona þetta er mjög opin námskeið. Þau eru hérna á vef hérna baseru eða vefbyggð, þau eru sérst óaðisnýttir bara online, allt gerist á netinu. Það eru allir fyrirlestrar eru á netinu, menn skila verkefnum og heimadæmum á netinu, hérna endurgjöfin eða yfirferðin á verkefnum fer fram gegnum netið og umræður og ýmislegt annað, þetta er allt inn í einhverju svona vef umhverfi yfirleitt. Þannig að þetta er svona, það er engin ekkert húsnæði, ekkert fysiskt í rauninni sem á sér stað. Auðvitað tengjast þessi námskeið stundum öðru námskeið sem eru svona bara hefðbundin háskólanámskeið, en það þarf ekkert endilega að vera þannig. Og síðan stendur fyrir course eða námskeið, og þetta er yfirleitt bara einstök námskeið, mjög afmörkuð og svona reynda að búa til eitthvað svona áhugaverð námskeið. Og það er, eins og ég segi, það er tökur hættur ennþá bara einstök námskeið, en það væri hugsalega hægt að búa til svona mjög strjálar námslínur úr þessu, sérstaklega í tölvunarfræðinni, það eru mikið námskeiðum, og í nokkrum öðrum námslínum þá væri hægt að búa til einhverja námslínur, en þetta er svona mjög mikið ójafa ennþá, þetta er nýtt, þetta í rauninni hefur verið mikið umræðan á síðasta ári, byrjaði eiginlega kannski 2011, haustið þá. En síðan hefur þetta sprungið svolítið út. Nú, hverjir eru það sem bjóðu upp á þessi MOOC? Nú, þetta eru háskólar og þeir eru oftast tengdir sérst, hérna, einhverjum fyrirtækjum sem að sjá námskeiðin að auðsleiti fyrir þá. Og fyrirtækin sérst, eru, það er nokkur, það er stærsta fyrirtæki líklega Coursera. Það er sérst, stopnað upp úr Stanford, það eru tveir prófessorar úr Stanford háskóla sem stopnuðu þetta fyrirtæki. Og þeir hafa síðan sami við ýmsa háskóla að bjóða námskeið frá þeim undir þeirra hatti og þeir segjast núna að vera konum með 62 háskóla og þetta er fyrir fjölgandi dag frá degi. Þeir eru konum með langflestir skólarnir þeirra í Bandaríkjunum en það eru komnir háskólar í Evrópu eins og hérna Edinborg, Kaupmannahafnar háskóli og háskóli í Frakklandi, Ítalíu en þá er þetta reyndar langmest í Bandaríkjunum. Svo er fyrirtæki sem heitir edX sem byrjaði í MIT upp úr svona open courseware sem að þeir hófuð þar fyrir nokkrum árum og þeir tóku síðan Harvard með sér og síðan hafaði svona bætt við nokkrum skólum en þetta eru frekar fáu skólar, kannski 10 skólar þar en þetta er með mjög mikið námskeiðum, hlutfallslega meira námskeiðum heldur en kannski Coursera. Og svo eru nokkur önnur fyrirtæki, eitt sem heitir Udacity sem hefur byggir aðeins öðru þessu upp, þeir hafa ráðið til sín kennara, í rauninni bara, já, svona stóli kennunum bara frá háskólanum og ásett þeim fyrir að búa til námskeið hjá þeim. Þannig að þeir eru ekki beint í samstarfi við einstaka háskóla, þó þið séu kannski aðeins farnir að gera það núna. En þá er spurningin, hver er viðskiptahugmynd í þessum fyrirtækjum, hvað eru þeir að hugsa? Og það er voðalega óljóst ennþá. Hugsalega núna þá eru ekkert að borga, þú bara ferð inn og fær bara PDF-skjal þegar þú ert búið með námskeið. Hugsalega mætti hugsa sér að þeir nefndu borguð fyrir skírteinið ef þeir hafa lokið námskeiðinu en það er, og eða borgið fyrir að komast inn í námskeið eða eitthvað þessu þar. Eða hinn vinkillið væri að selja aðgang að nefndunum, fyrirtækjum sem eru að leita sér að starfsfólki. En þetta er allt voðalega loðið og það er engi peningar að koma inn í þessu fyrirtæki ekki gegnum námskeiðina þannig. Þá er spurningin hvers vegna eru að vera að bjóða upp á þessu námskeiði yfirleitt og það eru mjög margar ástæður fyrir því og ég kannski jafn margar eins og þessir aðila sem koma að þessu. Fyrsta lagi háskólanir, hvað eru þeir að hugsa? Þeir eru að gefa þarna, sérstaklega í Bandaríkjunum þar sem er mjög dýrt að skrá sig í háskóla, hvernig eru þeir að gefa þessa gæði? Upphæðlega byrjaði þetta held ég nú bara sem eitthvað svona, þetta var svona auka sýnileika, þeir voru að sýna, þú veist, þeir svona ákveð goodwill, þeir eru að búa til goodwill fyrir sjálf sér, MIT og Stanford. En síðan hafa fleiri háskóla komið að og þeir, sumir þeir eru að hrætti vera skildir eftir, eins og rektor nefndi, það er lest að fara af stað og við erum ekki á henni, þá erum við að missa einhverju. Sumir háskóla hafa hugsað þetta þannig að þetta er ágætis aðferð til að æfa kennara í nýjum kennsluháttum. Þeir fá hérna stuðning frá þessum fyrirtækjum og það eru kannski 5 eða 10 kennar sem að prófa þetta og þeir geta þá sagt hinum frá því. En þetta er líka svolítið fjölbreyttar ástæður.
nemendurnar náttúrulega, þetta er alltaf bara engin, það er ekkert neikvætt í þessu fyrir nemendurnar. Þeir fá þarna frí háskólanámskeið á formi sem að hentaði mörgum þeirra mjög vel, allt svona á vefnum, þeir geta unnið þetta hvenær sem er og hérna, hvar sem er. Og fyrir suma nemendur, sérstaklega í vandrófum löndum, að þá er þetta kannski eina tækifæri sem þau fá til að taka háskólanámskeið. Og það er mikið af mjög þakklátum nemendum á Indlandi, Afríku, Suður-Ameríku, Asíu sem hafa tekið svona námskeið og hérna, ég veit að fyrir suma kennarana þá finnst heim þetta stærsti hlutin, bara þetta er svona ákveðið svona ekotripp að vita það að þú ert að kenna mjög mörgum þakklátum nemendum út allan heim. En hérna, og svo er það þessi fyrirtæki, ég er svona ekki alveg, kannski ég veit ekki nákvæmlega hvað þau eru að hugsa, en sum þeirra reynda að segjast vera svona hugsjónafyrirtæki, þetta þekking eigi að vera frí og eigi að vera fyrir almenning og eigi að vera fyrir alla. En það er náttúrulega þau eru samt búin að taka við fullt af áhættufjármagni frá hérna, áhættufjárfestum og þeir eru náttúrulega ekki að gera þetta góðmennsku. Þeir eru að hérna, koma stinga fætinum inn í hurð sem hefur verið lokuð fyrir þeim og þegar þeir komast með fótinn inn þá veit maður aldrei hvað gerist, en hérna, en þetta er eitt af því sem að menn hafa verið að hugsa um og við þurfum að hafa vita af og hafa varna á okkur. Ræðum þetta kannski betur í málstafana eftir. Hvaða námskeið er í boði? Það er náttúrulega mjög fjölbreytt úrval. Þetta eru flest svona byrjunarnámskeið í BS eða BA námi, fyrsta annars árs. Tölvunarfræðinámskeið sem þetta eru algengast, þetta byrjaði mikið inn á tölvunarfræðinar. Og hérna, en það er komið líka starffræði, verkfræði, líffræði og mjög mikið af líka sérst, af öðrum námskeiðum. Hérna, ég veit ekki hvort ég geti lesið þetta, en ég setti hérna mynd af þetta eru námskeið sem byrja hjá Coursera í þessari viku. Þarna er verkfræði, þarna eru einhvers konar starffræði og sagfræði, það er sér tölvu sagfræði og svo er lendar líka einhver tónlist og fleira. En hérna, og náms, þið sjáum námslengdina þarna lengst til hægri. Og þetta eru oft svona alveg námskeið, þetta eru sérst, frá svona 5-6 vikum og upp í 12-14 vikur og þau eru keyrið á ákveðnu tímabili, þannig að þau byrja bara einhver ákveðan degi og þá eru opnast þetta og þá getur koma fyrirstæðin inn og þá getur maður fara að gera verkefni á heimadæmi og hérna og síðan líkur þeim á ákveðnu tímabili og mörg þeirra er loka þá bara alveg, þannig að þú hefur ekki aðgang að þessu lengur eftir það og hérna þá er próf og hérna þá er þetta búið. En sum þeirra reyndar hafa þetta aðgengilegt eftir að námskeiðinu lokið, en það er náttúrulega, þú getur ekki lagt skilarinn heimadæmi, þú getur bara skoðað glærur og vídeo og fleiss. En þá er að spurning hvernig lítur þetta út og ég hérna, hef tekið nokkur svona námskeið, ég vísu að ekki lokið einu, ég er svo upptekinn. En hérna setti ég inn eitt námskeið sem ég satt og fylgdist svolítið vel með, þetta er þessi tölunarfræði, þetta er tölmálskóðun. Og þið sjáum við þarna á þessa mynd, þetta er heimasíðan sem að sér fyrst þegar maður kemur inn í námskeið og þarna sjáum við að þetta er sérst frá Coursera, þetta er þarna eftir til vinstri, en þetta er mjög vel merkt háskólanum, þannig að það er mjög dæmigert, þetta er háskólanur er innir aðalatriði þessu og þeir eru svona, og síðan sjáum við þarna að þarna eru svona upplýsingar og lengst til vinstri eru þarna verkefnin og félagsstefnar og svo framins og ef ég smelli þarna á video lectures þá fæ ég sérst þarna, nei þetta er heimadæmi litara. Þá fæ ég, þetta er heimadæmi sem maður getur lagt og bláu hnappurinn, þá getur maður leist heimadæmi, þetta er oft krossaspurningar og jafnvel einhver einföld forrit og það maður fær endurgjöfina í gegnum að það er forrit sem fer yfir forritimanns og segir manni hvort það sé eitthvað vitlust við þau eða hvort það sé rétt. Og maður fær nokkra tilraunir, þannig að sjáum við neðst að ég hef aldrei reyndið fyrstað heimadæmið en ég hef fjóra tilraunir og hérna og maður fær einhver mismunding með einhvern fyrir eftir ykkur maður er of seitt með eitthvað. Og hérna er sérst, hérna, myndböndin, þau eru yfirleitt þannig að þá það er hakað við hérna grænt hvort ég hef hort á þau ekki og það er reynd að hafa yfirleitt þessi myndbönd svona frekar stutt 10-15 mínútur en þessi reyndar kannski hef ekki alveg ráð við sig, hann er vend alltaf í 20 mínútur og sömum vídeón eru alltaf í 30 mínútur hjá sömum kennurum, þetta er alltaf kennar þess að ráða þessu. Og en ég bara ganni fyrst ég hef ekki einu mínúti, ups. Jó, þá hafa ætlaði ég hérna að sína ykkur, já, ég ætla að fara hérna aftast. Það var ég með hérna eitt hérna, þessi hérna, hvað er, það er hérna er vefsíða sem að, er svolítið aðtilsverð vegna þess að hún, er með lista yfir þau námskeið sem að hérna, eru í gangi í þessum
í þessum á þessu sviði. Þetta Class Central og þetta ekki rekið af neinu af þessu fyrirtæki, þetta bara fólk sem að safna þessu saman. Og hérna sjáu þeir einu námskeið sem að byrja að núna. Það eru að byrja núna, þetta eru nafnið á þeim og hvað þau eru, hvað þau kennar þau, á hvaða sviði þau eru, hvenær þau byrja og hvað eru löng og hver það sem þannig bakvið. Það edX, Coursera og þetta eru hérna, þetta er gríðlega langur listi og hérna, þetta eru öll námskeið sem að byrja núna á næstu 2-3 vikum og hérna þannig að hérna, þetta sjáðu bara úrvalið þarna og þetta er alltaf þessu svona, þau eru mismunandi gæða á þessu og, en þetta er líka það sem að þessir eins og Kristi rektor sagði að rektorarnir eru allir að horfa á þetta þetta er að gerast og hérna, menn eru svolítið svona nervusir yfir þessu en já, en ég, hérna, tíminn er búinn hjá mér og hérna, ég var tókað til því morgun að í dag er, hérna, alþjóðlegi hrósdagurinn, þannig að ég ætla eiginlega bara að hrósa ykkur fyrir að mæta hérna og sýna í verki hvað þið hef áhuga á fjölbundum kennsluháttum og ég ætla bara að byrja ykkur að klappa fyrir sjálfum ykkur. Ég þakka hrósið. Ég ætla svona, já, rétt að fara yfir það fyrir þá sem að þá fyrirlesarar sem eru eftir að ég með hérna miðasystem upp á tímann. Ég reyndar alltaf að útvega mér rauðan og grænan miða en svo ég litblindur þannig ég með bleikan og gráan en það kemur ekki að sög, það bara einn miði þá eru 2 mínútur eftir, hinn miðin þá ætla ég að byggja ykkur að hætta leið og ef allt þrýtur þá erum við bjöllu hérna sem fer af stað. Næst á svið er Guðrún Geirsdóttir, hún ætlar að fjalla, nei, það er ekki Guðrún Geirs, yngra aðeins. Næst á svið ætla ég að bjóða eina nemandan sem er hér í hópi framsögumanna. Það er engin önnur en Eva Laufey Kjaran Hermannsdóttir, nemandi í viðskiptafræði. Hún ætlar að segja okkur hvernig nemendur geta stuðlað að fjölbreyttum kennsluháttum. Ágætu fundagestir, Eva Laufey Kjaran Hermannsdóttir heiti ég og formaður menntamálanefndar Stúdentaráðs Háskóla Íslands. Það ár frá því að við sem sitjum í menntamálanefnd tókum við nefndinni og leið og við byrjuðum okkar starfsár, þá fórum við að leita leiða til þess að hvernig við nemendur við Háskóla Íslands getum haft áhrif á gæði náms. Hvaða leiðir getum við farið til þess að hafa áhrif á okkar eigin nám? Við berum auðvitað ábyrgð á okkar námi. Og við eiginlega strax sem að við, það sem við lögðum áherslu á einmitt, var það að við nemendur berum ábyrgð okkar námi. Og út frá þessum hugmyndum okkar þá ákváðum við að halda menntamálaráðstefnu og sem og við gerðum. Þann 19. janúar síðastliðin stóð menntamálanefnd SHÍ fyrir málþingi með yfirskriftinni hvað geta nemendur gert til þess að bæta gæði náms. Við buðum formönnum og fulltrúum nemendafélaga í Háskóla Ísland sem hún kennurum og málþengi var vel sótt þrátt fyrir að vera fyrir hádegi á laugardags morgni. Málþengi stóð í rúma 3 klukkustundir og það reyndist erfitt að stöðu það líflegu umræði sem sköpuðust að dagskrá loknu, að formlegri dagskrár. Á mælendaskrá þingsins voru 6 einstaklingar með ólíkan bakgrunn innan háskólans, jafnt nemendur sem starfsfólk, en eiga það öll sameiginlegt að hafa brennandi áhuga á þeim þætti háskóla sem snýr hvað helst að nemendum, sjálfu náminu. Fyrstu tók til máls Magnús Pálsson, forstöðumaður viðskiptafræðistofnunar, sem benti á hvernig einföldustu lausnirnar eru oftar bestu. Til að mynda hvað kennslustundur er mikið betur ef nemendur mæta vel undirbúnir fyrir hverja kennslustund. Og nemendur leggja sig fram til þess að mæta og sinna náminu 100%. Næstu tók til máls Gunnar Dofru Ólafsson laganemi sem frætti fundargesti um mentorkerfi sem orator félag laganema hefur starfrækt undanfarin ár með góðum árangri og sammaldist viðstættir að kerfið mætt taka upp innan raða fleiri nemendafélag enda vel til þess fallið að auka samkennd og velíðan í skólanum. Mentorkerfið er sum sé þannig að eldri nemendur taka nýja nemendur undir sinn vang ef svo má orði komast og þannig eru verða nýja nemendur fljótari
að aðlagast háskólasamfélaginu og vera þess vegna fljótari að taka þátt af fullum krafti. Anna Marsibil Klausen, bókmenntafræðinemi, vakti athygli fundagesta á hversu mikilvægt að nemendafélagin hafi jafnrétti félagsmanna leiðarljós í starfi sínu og eftir henni var Birgir Örn Steinarsson, hann ræddi um þverfræðilegt fræðakvöld sem sálfræðinemar höfðu staðið fyrir og ljóst að viðbrögð fundagesta háskólanemar eru mjög áhugasamur um slík kvöld. Með þverfræðilegum fræðakvöldum er markmið að auka víðsýni og drýpir skilning á námsefninu, sum sé að nemendur fræða hvort annað sem er mjög sniðut á okkar mati. Stefán Þór Helgason, glæsilegi fundarstjórinn hér í dag og viðskiptafræðinemi, tók til máls og fræddi hann okkur um hina ýmsu innviði háskólans sem snúa gæðum kennslunar og hvert nemendur geta snúið sér þegar kæma því að hafa áhrif á þeim vettvangi. Síðastur mælendarskrá var Róbert Haraldsson sem fræddi okkur um störf kennslumálanefndar. Í tölu sinni drap hann á eftirfylgdi með kennslukönnun, fjölbreyttum kennsluháttum innan háskólans og þeim ýmsu ferlum innan háskólans sem snúa að sjálfri kennslunni. Eftir að Róbert hafði lokið málsinu skipti fundagestir í hópa og ræddu við mælendur um nánar útfærslu á hugmyndum sem þar höfðu borið upp í ræðum sínum. Þeir kynntu svo niðurstöðu málefnavinnunnar í kjölfarið og sköpuðust eins og fyrr segir líflegar umræður og ljóst er að mikill hugur er í bæði nemendum og kennurum við háskólann að gera það sem valdi þeirra stendur til að auka gæði náms. Við vorum sammála að ábyrgð nemandans í námi er gríðarlega mikilvæg og nauðsynleg ef við ætlum að bæta gæði náms við Háskóla Íslands. Við vorum einnig sammála að auka þar fjölbreytni kennsluaðferða og nútímavæða framsetningu námsefnis til að mæta ólíkum þörfum og væntingum nemenda og glæða viðhalda áhuga þeirra. Mikilvægt er að örfa nemendur í verkefnabund og lausnamiðu námi og ýta undir frumkvæði, gagnrýna hugsun og skapandi starf nemenda. Nýta þarf þá nýja miðla sem nefndu nota utan skóla til að glæða áhuga þeirra náminu og auka fjölþætt verkefnaskil. Það er mikilvægt fyrir okkur sem erum hér í dag, kennarar og nemendur, að við grípum þetta einstaka tækifæri sem við höfum til þess að hlusta hvort annað og reyna að öllu leita að hugsa í lausnum og þegar við förum inn á eftir inn í okkar málstofur að fyrst og fremst hugsa í lausnum og einmitt grípa tækifæri sem við höfum hér í dag, hlusta hvort annað því að við getum skapað svo ótrúlega flott ég held að við getum skapað ótrúlega flottar hluti hér í dag bara við hlustum að hvort annað og hugsum við lausnum. Takk kærlega fyrir mig. Já, þú tókst reyndar eitt blaði viðbót sem ég á held ég. Þá tekur til máls Guðrún Geirsdóttir, deildarstjóri á kennslumiðstöð. Hún er einnig dósent við kennaradeild og hún ætlar að fjalla um vendikennslu. Takk fyrir það, Stefán Hjálmtís Dahl, mínu djóki hrósdaginn. Ég ætlaði líka að nota það og ég ætla bara að gera það að þegar við byrjum, þegar Háskóli Ísland fór á stað með þessa hugmynd um svona dag í fyrra, þá, og ég kom mjög upprifin og kát eftir þann dag heim til mín og fór að hugsa allir þetta verði kannski bara happening, eitthvað svona sem gerist bara einu sinni. Og þegar að, hérna, maður horfir yfir salin hér og sér að það eru svona margir aftur í þetta, þá fyrir mann að hugsa það er svona meiri von til þess að þetta sé bara orðið. Bara partur á okkar hefðbundna gæðastarfi í háskólum og það eigum við hrós skilið fyrir öll. En ég ætla að, ertu nokkuð byrjar tímanum? Nei. Okay. En hérna, hana, vendikensla, þetta er svona svolítið, já, ég ætla að sýna ykkur fyrst, sjáðu. Þetta er, þetta er svo eina trixi sem verður gert hérna í mínu erindi. En vendikensla er hérna, íslenska snörunin eða þýðingin á það sem er kallað flipped teaching eða the flipped classroom og er svona dálítið buzzword í háskóla kennslufræðinu hefur orðið það, svona síðustu bara tvö árin. Þetta orðið að þessi hugmyndafræði er eignuð tveimur bandaríkjamönnum sem heita John Bergman og Aaron Sams og þeir munu annað þeirra munu reynda að koma hinga á vegum Keilis
í apríl og okkur verður boðið að taka þátt í ráðstefnu eða kynningu með þeim. Og þeir eru jafnframt búin að gefa út fyrstu bókina flipped teaching sem ég var að panta núna áðan á Amazon og pantaði 5 auka eintök fyrir háskólan fyrir þá sem hafa hug á að skoða þetta betur. Þeir eru framhaldsskólakennarar í Kaliforníu og byrjuðu að prófa svolítið aðra kennsluhætti í sinni kennslu. Kölluðu þetta nú ekki neitt svona fínu nafni fyrst en svo breytist hugmyndin út. Og einhvern tíma svona í kringum lok 2010, þannig að þegar við erum að tala nýja hluti hér, þá var þetta kynnt sem flipped classroom. Þó þeir undirstrikið það báðir að sé ekki til neitt the flipped classroom, heldur er þetta mjög margar ólíkar útfærslur. En í mjög stuttu máli eins og hérna, við sáði kynningamyndbandinu undan, það sem var ágætis kynning á vendikennslu frá hjúkrunarfræðinema, þá er þetta það að kennari tekur upp fyrirlestrana sína, getur gert það í mynd eða í glæruform eða hvernig sem er, setur þau á netið á námskeiðsvef eða á heimasíðu eða hvar sem hann vill hafa sína kennslu og gerir það þannig að nemendur hafa aðgang að þeim fyrirlestrum utan kennslustunda. Þetta er annar hluturinn, annar helmingurinn og þarna fá stundum svona háskólastjórnendur glýju augunni hugsa með sér, vá, þetta sparar dálítið mikið kennara og skólastofur og ýmislegt annað, en hinn hlutin að þessu kemur þá í staðinn. Hugmyndin með því að færa fyrirlesturinn út er að geta nýtt samveru tíma með nemendum kennara betur með í annað heldur en fyrirlestur. Þessi hugmyndafræði eða þessi kennsluaðferð byggir á, að mínu viti, á fjórum svona lykilþáttum og ég ætla bara aðeins að reyfa þá. Fjögur atriði sem útskýra akkur þetta hugtak kemur eða þessi hugmynd kemur upp og verður vinsæl. Hún er kennd á öllum skólastigum, þetta er notað á öllum skólastigum, lestrakennslu og svona. Í fyrsta lagi það sem við vitum þekkingu. Og ég ætla nú ekki að fara að tala hér þekkingu og þekkingafræði í háskólan sem snýst ekki um annað en þekkingu og miðlun hennar og sköpun hennar. En það sem við vitum allavega þekkingu er að hún margfaldast næstu því, held ég, á 2 ára fresti, ég man ekki hvað er með þessum að þekking heim sem við búum yfir í heiminum, hún margfaldast mjög ört og hún er orðið svo mikil að það er ekki nokkur maður, ekki einu sinni mjög þröngu á þröngu fræðasviði sem getur, eða háskólanum sem getur tilengað sér alla þá þekkingu sem að þarf að búa yfir til að telja smaða með mönnum á því sviði. Nú það er líka það, við vitum það að hún býður ekki bara þarna tilbúin í einhvern pökkum, heldur er þekkingin þess eðlis, að ef hún ætlar að koma að einhverjum að gagni, þá verður hún að gera hana að persónulega, hún verður að vera merkingabæri og leiði til skilnings, hún þarf að vinna með hana og vita hvernig maður á nýta hana. Og þetta tengist því sem að við erum að glíma við á háskólastíginu, svona ný hugmyndafræði, reyndar á fleiri skólastígum, það er að segja að hugsa þekkingu út frá hugmyndum hæfni frekar en að búa yfir einhverju inntaki með einhverju þekkingu. Þannig að við segjum núna, hvað getur fólk gert þegar það kemur út úr skóla, ekki hvað kanntu mikið? Hvernig getur þú nýtt þá hæfni og þá þekkingu og þá leiknu sem þú tilengar í háskólanámi til að beita á ný og áður óleyst verkefni og það er það sem skiptir máli. Nú, atriði númer 2 sem er þetta skiptir máli, það er það sem við vitum nám og hvernig nám á sér stað sem er náttúrulega hinn kannski hliðin á þekkingunni. Hvernig tilengar maður sér hana? Og hérna, það hafa einmitt í gegnum tíðan að vera til ýmis námslíkun sem reyna að útskýra það hvernig við mannverum náum tökum á þekkingu og hvernig við lærum. En þau sem við notum nú í dag og teljum í dag skýra einna best hvernig nám á sér stað, þau eiga það öll sameiginlega að hugsa virkni nemanda. Það er til þess að læra eitthvað, þá verður það að fá kljást við það, prófa það, reyna það, bíti það, fara á vettvang og svona gá hvernig það virkar, prófa okkur áfram. Tala það útskýrana fyrir öðrum, prófa að ræða við það við jafningja, ræða við það við sérfræðing og svo framvegis. Og þetta er nú bara eitthvað glæra sem ég fann í einhverju grein sem sýnir sko, annars að svörtu dílunar eru þegar hvernig nemendur gekk að svara spurningum og prófuð eitthvað slíkt þegar að hérna, hvernig gekk þegar að voru notaðar hefðbundna miðluna aðferð eins og ég er ástunda núna og svo þessar rauðu hvernig þeim gengur þegar að er lögð áslá virkni námi að nemendur sé að vinna við ýmis verkefni og reyna á þekkingu sína. Þriðja atriði er svo upplýsingatæknin sem hefur áhrif á þessa vendikennslu hugmyndir. Og ég þarf heldur ekki að hafa mörg orð hana, við erum búin að sjá ýmislegt núna, við erum tilnýst búin að sjá hvernig með tiltölulega auðveldan og einfaldan hátt hægt að koma orðum fólks og hugmyndum á framfæri með litlum tilkostnaði þó að
við höfum vanda til það ekki vera textar eða eitthvað svo leysi alltaf en upplýsingatækni náttúrulega bæði eins og Hjálmtíð koma opnar nemendum okkar óendalega þekkingabrunn og við höfum aðganga bara á einu músa klikki höfum við aðganga flottu námskeiðum í MAT og alls konar upplýsingum og svo líka móta nú það hvernig við lifum okkar lífi, hvernig við eigum samskipti og hvernig við lærum. Nú fjórða atrið er svo það sem við vitum kennsluhætti í háskólum og þar skilgreinum við þá mjög oft sem fyrirlestra. Fyrirlesturinn er það hefðbundna þegar við vísum í hefðbund kennslu, háskólakennslu þá erum við yfirleitt að tala fyrirlestra og fyrirlesturinn er náttúrulega hundgamall sem við vilja rekja til fjallræðunar en það var nú ekkert formlegt skóli í kringu það en sem sagt fyrirlesturinn er jafngamall háskólanum og þeir urðu til eðlilega þegar að fólk hafði ekki aðgang að neinu. Það var engin upplýsingatæki, það var enga bækur til. Og eina þekkingi sem nemendur höfðu aðgangað var inn í hausnum hjá kennaranum. Þannig að þetta var alveg eðlileg heimssýn þá og eðlileg kennsla aðferð með við það sem við, þar aðstæð sem við byggum við þá. Nú, en þessi hefðbund hefur, hérna aðferð hefur haldist á lífi svo vel að við, hérna, þegar við byggjum nýja skólastofur við háskóla, þá byggjum við fyrirlestrasali, við köllum vinnutíma kennara, mælum hann í fyrirlestrum, við þarf að halda þrjá fyrirlestra eða hvað þarf maður að halda marga fyrirlestra þannig þetta mjög inngreift í okkur háskóla kennara læra ekki kennslufræði þeir læra þess að mest að kenna eins og þeim að kennt og kennarandi sem kenntu þeim kennti fyrirlestra þannig mjög erfitt að breyta þessu og nú segja margir, ég held mjög góða fyrirlestra og ég er mínir nemendur mjög virkir og ég er alveg viss það er fullt af góðum fyrirlesurum háskóla kennara sem eru góðir fyrirlesarar en ég hef líka setið í tími þar sem kennara koma allsalir út af því þeim fannst þeir ná svo góðan tengingu við nemendur og það var alveg rétt alla þessar þrjá sem þeir náðu tengingu við en hinir 232 voru bara eitthvað að gera eitthvað annað en fyrir kennara kom þetta vel út ok og vandi við fyrirlesturinn er að við vitum náttúrulega ekkit hvers konar fólk hvað fólk veit sem við erum að kenna þannig að vendikennslan snýst þetta að snúa við þessum hefðbundnu kennsluaðferðum fyrirlesturinn fer heim og það sem það ætlist til að fólk er heima og lendir yfirleitt í vandræðum með, þegar maður þarf að leysa dæmin, vinna verkefni, það kemur hérna inn í skólan, undir umsjó kennara. Og hvers vegna, það gefur kennurum tækifæri til að halda sína fyrirlestra, þeir eru jú sérfræðingar í efninu og ólíkt múkinu, þá var það minn kennari sem var að halda þennan fyrirlestur. Það var okkar rektor sem byrjaði hérna áðan. Þetta var ekki bara einhver MIT rektor sem sagði hefur getum við keift eina svona inngangskynningu frá einhverjum rektor. Þannig það skiptir máli því það minn kennari, það það hvernig hann talar og hann prófar mig að lokum. Þannig það skiptir máli. Nefndu tækifæri til að vinna með þekkinguna, semst meiri tíma undirstjórn kennara og þar eru kennarar sérfræðingar, kenna fólki að beita þekkingunni. Það er hægt að taka með að þörfum fleiri nemenda, bæði þeir geta náð í efni þegar þeir þurfa, setjum með fyrirlestan sína skoða aftur og aftur, farið og googla þegar þeir eru að horfa vandað kennaran sem er ekki auðvelt í svona sal. Og það er hægt að sinna betur þörfum þeirra í kennslustundum. Og þetta færir ábyrgð nemendana eins og hérna virðist vera hérna, mikilvægt fyrir nemendur og svo erum við að nota upplýsingatæknina. Það gerir kröfur, ákveðna kröfur. Það gerir kröfu til kennara, ég set nýtt að því þetta er ekkit nýtt, ég meina að við höfum kennt að margs konar hátt í háskólum í langa tíð þó við köllum hefðbundna kennslu eitthvað ákveði. Þannig að þeir verða meira leiðbeinendur í námi heldur en miðlarar og þeir þurfa að tilhengja sér nýtt vinnulag, þeir þurfa að læra að taka upp, það er ekki mjög flóki, ég gerði það og það er engin vandi og það þarf að skipuleggja, það þarf að læra ákveðið svona verklagi kringu það, það sem er erfiðast er eins og þetta, hvað á ég þá að gera með nemendum þegar þeir eru hérna? Og ég get ekki ennþá bara að setja og röfla og skammast yfir þér á Facebook af því þeir eiga að vera að gera eitthvað og ég á að sjá hana sem kennar. Þá vandast máli og það er ég að vinna ákveðum verkefni. Og nemendur eru með nýtt hlutverk, þáttaka í tímum, þeir þurfa að vera undirbúnir og þeir þurfa að taka ábyrgð á því að vera virkir að virkir í tímum. Og svo ætlum ég bara að ljúka þessu, þetta er sem sagt frá þessum öðrum af þessum höfundi sem segir sem sagt, hérna ef við erum að tala um fjölbreytta kennsluhætti þá verður að passa það aðferðina sem við erum að prófa, þær verða að passa á okkar tilgangi. Og það eru bara eitt verkfæri í verkfæra kistum. Það er með ekki vera einhæf leið heldur fjölbreyttu kennslu aðferðina sem vorum að boða. Þannig að það var það búið. Guðrún. Alls truminu, þú ætlar að stila dagskránu líka.
Já, fleiri blöð, já. Ég þarf að passa betur upp á það. Heyrði, næst tekur til máls Hilmar Bragi Janússon, forseti verkfræða náttúruvísindasviðs og hann ætlar að segja okkur frá námsverkefnum í tengslu við atvinnulíf. Komið sæl og þetta verður skemmtilegt dagur held ég. Ég fæði verkefni að segja ykkur og fjalla námsverkefni í tengslum við atvinnulíf. Ég er sjálfur að koma þaðan eða úr fyrirtæki og reyndi að vera aðeins að passa með þessum titli því að ég geri ekki í raun og veru greinamun á skólum og námi, kennslu og starfsemi í fyrirtæki. Ég held að þetta sé eitt stærsti vinnustæði landsins og stór hluti af atvinnulífi í Íslendinga. Þannig að aðeins að leiðrétta titluna því hætti, þegar við eigum við tengslu í atvinnulíf þá erum við venjulega að tala um tengslu fyrirtæki og ég kom til starfa í skólanum í haust og gekk til kennslu með Jóhanni félagi mínu Málkvist og upplifði dalti sérkennilegt í fyrsta tímanum, satt aftast og var að reyna að fylgjast með og þá var allir nemendurnir mætti með tölvu og ég hugsaði guð minn góð, ég næ aldrei neinu tengslum við þennan hóp þegar verða komin á Facebook og ég var búin að missa eftir smá tíma en svo fór ég að fylgjast með því hvað það voru að gera í tímanum og í hvers skipti sem að Jóhann nefndi droppaði einhverju nafni eða nefndi eitthvað óskiljanlegt orð að þá googluðu þau og flettuðu upp á netinu og síðan hef ég verið stjarfur að hræðslu við nefndur að hafa rétt fyrir mér eða fari ekki með fleipur. En ég ætla að byrja þessu mottói sem að ég hef og ástæðan fyrir ég vel þetta mottó og svona upplifði það var að í uppbyggingu á mínu gamla fyrirtæki að þá vantaði okkur stundum inn í nemendur sem komum til starfa og vantaði í fæi hjá okkur og eitt af því sem við gerðum þá var að fá starfsmenn til þess að taka að sér kennslu í fæinu inn í háskólanum. Og út úr því fengu við úrvalssérfræðinga hérna í viðfangsefni, við tókum teiknifræði, stýringar og ýmsa aðra hluti sem við okkur fannst vanta upp á að nemendur hefðu. Og þetta var sem sagt svona brilliant leið til þess að tilengja sér og læra með því hreinlega að kenna. Og þannig er þetta mitt mótó að besta leiðin til að nema er að kenna. Og ég held að besta leiðin til að kenna sé að læra og læra með nemendum og leið og við hættum að gera það að þá held ég að við séum orðin óhæfir kennara. Ég held að kennari sem lærir ekki eitthvað fólkið, nemendurnar, fagið á meðan hann að kenna, að held ég að sé orðin óhæfur kennari. Námsverkefni í tengslu við fyrirtæki, það er í grunnnámi og það er bara, við getum fara rætti við þetta, það eru nú ekkert í grunnnáminu eða meistarnáminu eða framhaldsnáminu sem ekki er hægt að tengja við fyrirtæki, fara út í fyrirtæki í heimsóknir, fá gestafyrirlestra, taka lokaverkefni í grunnnámi eða meistarnámi. Þannig að þetta er bara staðreynd og það er hægt að, og ég hef sjálfur gert það í öllum þessum stigum eða mínista samstarfsfólk og nemendur hjá okkur gera þetta yfir höfu. En þarna eru tækifæri. Það er svona nokkur skilyrði fyrir námsverkefni sem ég myndi vilja fara og nemenda megin og fyrirtækja megin og við fengið nemendur úr allstæðar úr heiminu í mínu gamla fyrirtæki og við vitum að í skólanum oft erum við að senda nemendur út á hættulega braut. Þau hafa ekki jákvætt viðhorf til vinnu, kunna ekki að vinna, þau hafa ekki jafnvel áhuga á viðfangsefni og það er skelfileg stað. Og hafa jafnvel efasemdir starfsemi fyrirtækina eða það sem þau tengjast og eða hafa mjög óraunhafar væntingar og halda þessu að labbin í störfi eða eitthvað slíkt. Og síðan eru nemendur að fara inn í fyrirtæki sem jafnvel hafa ekki jákvætt viðhorf til menntunar eða telja sig ekki þurfa á menntun og þekkingu að halda. Þannig að það eru grundvallar skilyrði og við eigum að leggja þau út. Við eigum að leggja þau út þegar við sendum nemendur. Við höfum að leggja það út þegar við veljum fyrirtæki til samstarfs og vera óhrætt við það að kalla það. En fyrir málstofun og svona þá myndi ég aðeins vilja nefna hérna nokkur tækifæri sem að nýta má oftar og betur.
Við tölum stundum um að sko, um þekkingafyrirtæki og eins og þau hafi svona dottið af himnum og bara orðið til einhvern veginn. En þau verða það vegna þess að þau eru lærdómsfyrirtæki og það, við þekkjum þetta hugtak úr viðskiptafræðunum, svona learning organizations, sem að engin efast um að Háskóli Íslands sé. En og við þurfum að velja til samstarfs fyrirtæki sem vilja skilgreina sig sem lærdómsfyrirtæki. Það er þau vilja breyta og mínum skilningur á námi og kennslu er í raun og eru breyting. Það við erum að breyta okkur sjálfum eða þá við erum að læra til þess að breyta því hvernig vinnum eða jafnvel breyta ykkur öðru og í sumum tilfellum öllum heiminum. Þannig að það er svona mín sín á nám og kennslu er að þetta séu breytingar. En tækifæri sem að má nýta oftar og betur og ég segi hér oftar og betur sumt erum við að gera en alltaf þessu getum við gert meira. Ég vil fá að sjá iðnaða doktora, ég vil sjá doktorsnám sem hreinlega fer fram út í fyrirtækjum. Það er orðin fyrirtæki af þeirri stærð og þeirri getu að þeir geti hýst og tekið að sér starfsmenn, sína starfsmenn og haft þá í doktorsnámi. Ég vil líka að við sjáum og förum inn í fyrirtækinu og lærum þeirra aðferðir. Þetta á kannski auðveldast og auðveld að taka þetta í kringum verkfræðina, en ég held þetta eigi við í mörgum fleiri fögum. Þá verið að tala aðferðir eins og verkefnastjórnun, læra að vinna með einkaleyfi, vinna með staðla, það er gríðalegu verðmæti í stöðlum og læra að vinna með staðla og síðan ferlar og ferlavæðing sem eru að verða mikið tísku orð í stjórnun og út í samfélaginu öllu. Og ég held að þarna sé gríðalegt tækifæri til þess að fara út í fyrirtæki og læra og fá fyrirtæki inn til þess að kenna. Og síðan eru þessi lengri tíma samstarf. Þetta er oft svona dálti tilvíðuna kent og í stuttan tíma. En í mörgum tilfellum ég hef nokkra reynslu því að fá nemendur fyrst kannski sem hluta af námskeiði, lokaverkefni, taka sér meistarapróf og halda síðan áfram. Og þetta heldur síðan áfram í bara mjög langan tíma og það er allt í lagi að hugsa þetta svona, gefa þessu góðan tíma kannski þess vegna að við skulum hafa í huga sumir nemendur eru hérna í 5 ár og þá má segja að við höfum þá 5 ár til þess að rækta þetta samstarf um einstaklinga. Fjórða og síðasta atriði sem að mér finnst nú að háskólanum og þetta er ekki tæmandi listi, þetta er svona mínar stærstu hugmyndir og aukin tækifæri eða betri tækifæri í samstarfi og það er stofnun fyrirtækja. Ég myndi vilja sjá miklu fleiri tilraunir með fyrirtæki og stofnun meðal nemenda og kennara og sérstaklega núna þegar við nú komum með fleiri 100 nemendur í meistara og doktorsnum þá er þarna gríðaleg tækifæri. Hjá fyrirtækjum eru við ekki að nota, við erum svolítið að nota þetta til þess að í gegnum tíðina að svona fari í gegnum það sem til er. Ég held að fyrirtækin getur notað nemendur og nemenda og nám, samstarfum nám til þess að kynna samkeppni, uppbyggingu á fagþekkingu og þannig höfum við gert þetta að fólk tilengi sér ákveði fag og komi svo til starfa þá með lengri tíma sjónamið. Fara út og kynnast þörfum og stöðu á markaði, fara og vera viðskiptavinu fyrirtæki, held ég að sé til dæmis tækifæri sem er alveg nánast ónýtt og fá þessa nýju sína á starfsemi fyrirtækjum í gegnum nemendur og leiðbeinendur. Það er gríðarlega mikilvægt, ekki fara að læra hvernig fyrirtæki hugsar, heldur að fara að sjá fyrirtæki frá þessari nýju hlið og ég veit ekki tveskar heldur en öflugu nemandi inn í fyrirtæki, það er mjög hressandi, spyr vitlausu spurningana, spyr þessari einföldu nauðsynlegu spurninga sem að allir þykjast vita svari við en hafa ekki spurt sig í langan tíma. En að lokum vildi ég bara segja þetta, ég veit ekki neitt fag innan háskólan sem ekki hefur samstarfsflöt við fyrirtæki og í fyrirtæki dag skilgreina sig þannig að þeim er nánast ekkert óviðkomandi og telja sig upp á endi alls. Þannig að, og þess vegna þá held ég að það sé ekkert fag innan háskólan sem er ekki svona relevant eða ekki tengist og ekki hefur samstarfsflöt við fyrirtæki. Ég tala þessi alþjóðlegu fyrirtæki sem ég kom frá. Ég sé gríðal eftir að hafa ekki tengst íslenskum fræðum, Icelandic Online,
þessi íslensk málvitund við eitthvað sem við erum að kljást við, þessi tvítingdi kultúr sem verður til, fyrirtækja menning og hugvísindi, gríðarlega mikilvæg þáttur og mjög öflugur oft áhuga hópur um ákveðna þætti í hugvísindum og sem að þarna er möguleiki. Og síðan í kringum menntavísindin, símenntun og markasetning, mikið af markasetningu fyrirtækja dag fer í gegnum kennslu, það hefur verið að mennta viðskiptavini og samstarfsfólk. En þetta vildi ég gera mínum lokaorðum og ég hlakka til í eftirmiðdaginn að fá að spjalla þetta. Takk. Já, takk fyrir þetta Hilmar Bragi. Næstur á svið er Ingjaldur Hannibalsson, prófessor við viðskiptafræði deild og hann ætlar að segja okkur frá raunhöfum verkefnum og dæmisögum. Málþings stjóri og ágætir þáttakendur. Ég ætla að ræða aðalega dæmisögur og í málstofunni eftir hádegið þá verður greint frá tveimur raunhæfum verkefnum eða raunverulegum verkefnum en ég mun semst að einbeita mér hér að því að ræða kennslu með dæmisögum. Guðrún sagði okkur að fyrirlesturinn hefði komið með fjallræðunni. Dæmisögukennsla hún hófst hins vegar í kringum 430 fyrir Krist og það var Sókrates sem að þróaði aðferðina en hann lifði frá 469 til 399 fyrir Krist og aðferð Sókratesar byggði á því að spyrja röð spurninga og halda áfram að spyrja þangað til að svarandinn kom með rétta svarið. Dæmisögu aðferðin gerir raunverulega hið sama. Í stað þess að gefa svör og nemendur aðstoð við að finna út hvernig svara megi fyrirliggjandi spurningum. Þannig að þeir eru virkir og það er þeirra að koma með svörin. Sá skóli sem er hvað þekktastur fyrir kennslum í dæmisögum er Harvard. Viðskiptafræði deildin í Harvard var stofnað 1908 og í ræðu sem að deildafórseti viðskiptafræði deildarinnar hélt fyrir kennara á árinu 1920 þá setti hann fram nokkur atriði varðandi kennslu stefnu deildarinnar. Deildin á að undirbúa nemendur fyrir störfi viðskiptum með því að þeir búi við staðreyndum og lögmálum og með því að þjálfa þá í lausn viðskiptafræðilegra vandamála. Kennslan ætti að byggja á sértækum staðreyndum og vandamálum sem setturðu fram með mismunandi hætti á svipaðan hátt og gerist í raunveruleikanum. Nemandinn ætti í öllum námskeiðum að þurfa að rannsaka staðreyndir, fjarlægja ónauðsynlegt efni, skilgreina vandamál sem unnt er að greina til þess að unnt sé að komast að niðurstöðu. Nemandinn þarf að geta kynnt ákvarðanir sínar, munnlega og skriflega, eins og hann væri starfandi í fyrirtæki. Þetta var stefna viðskiptafræði deildarinn í Harvard 1920 og dæmisögu aðferðin hún byggir raunverulega á þessu og fullnægir þeim kröfum sem að deildafórsetin setti fram þá enn þann dag í dag. Ég var að skoða fyrir nokkrum dögum skýrslu dæmisögu kennslu og höfundar þeirra skýrslu töldu að þessi fræðasvið væru dæmi fræðasvið þar sem að dæmisögu aðferðin hentaði sérstaklega vel og þið sjáuð að þarna erum að ræða allt milli heims og jarðar frá, við erum með dæmi listir, raunvísindi, hugvísindi, tungumál og svo framvegis með öðrum orðum, dæmisögu aðferðina má nota á svo til öllum fræðasviðum. Það sem mér finnst vera sérstaklega jákvætt við dæmisögu aðferðina er að hún þjálfar margvíslega hæfileika samtímis. Hún, já kannski best kannski að nefna það upphafi, nemandinn fær texta, hann fær lýsingu á einhverjum aðstæðum og síðan
fær nefnandinn það verkefni að greina staðreyndirnar sem fyrir liggja í viðkomandi texta. Oft á tíðum erum að ræða ákvörðun að taka sem þarf að taka ákvörðun þannig að aðferðin hjálpar nemendum að þróa ákvörðun að töku hæfni. Nemendur nýta auðvitað fræðin til þess að greina dæmisöguna. Þeir fá þjálfun í munnlegri tjáningu. Nemendur þurfa að vinna þetta að hluta til í hópum og fá því reynslu af því að stjórna tíma. Oft lenda nemendur í því að vera í hópum með fólki sem það þolir ekki. Þannig aðferðin er ágætt til þess að þróa samskipta og félagslega hæfni. Í mörgum tilvikum gefst tækifæri til þess að þróa sköpunarhæfnina sem úr rithæfnina. En nemendur þurfa að vera mjög virkir í sínu lærdómsferli og árangur þeirra byggir á ástundun þannig að þeir sem stunda ekki námið þeir ná litlum árangri. Nemendur verða að vera vel undirbúnir og oft á tíðum gerst úr krafa að ef nemandi ekki vel undirbúin hann láti þá vita því það getur verið neyðalegt fyrir nemandan ef að kennari spyr og nemandin alveg á gatti. Nú framlag nemenda til hópsins er að aðstoða aðra við að læra og að læra af öðrum. Þannig að nemendur eru í raun og veru í samstarfsverkefni þar sem markmiðið er að allir í námskeiðinu læri sem mest. Það er stuðst við ákveðna síðarreglur þegar kemur að hegðun, ég mun koma aðeins inn á það aðeins síðar, og nemandinn þarf að helga sig náminu, helga sig stöðugum lærdómi. Dæmisögur eru mismunandi, það eru ýmsi skóla sem að hvetja kennara til þess að skrifa dæmisögur. Ivy School í Kanada er dæmum einn og síðan auðvitað Harvard, en það eru fleiri skóla sem að leggja áherslu á það að gefa út dæmisögur. Þær geta verið stuttar eða langar, skipulegar eða ruglíslegar með allar upplýsingar sem skipta máli eða með þó nokkuð upplýsingum sem skipta ekki máli. Þetta verið litlar upplýsingar umhverju dæmisögunar eða allt og mikið af slíkum upplýsingum og venjulega eru þær prentaðar en stundum fylgja með myndbönd, gagnagrunnar og fleira í þeindur. Það skiptir miklu máli hvernig dæmisögunar eru valdar, þær þurfa að höfða til nemenda. Það er eins með dæmisögur og óperur. Það hafði verið samdar fjölmargar óperur í heiminum og örgla 10.000 og flestar eru alveg hræðilegar. Og það eru bara það bil 100 sem er verið að sýna út allan heim á hverjum degi. Það er eins með dæmisögurnar. Það hafði verið samdar 10.000 dæmisagna og flestar eru ónóttæfar í kennslu. Þannig að ég eiginlega nota ekki dæmisögu nema hún sé á meðal þeirra mest seldu frá viðkomandi útgefanda. Því að það veitir svona manni tryggingu það að dæmisögan raunverulega virki í kennslu. Það þarf að velja dæmisögu þannig að hún passi á þeim stað í námskeiðinu, þar sem á að fjallum hana. Góð dæmisaga hún gefur kost á bæði opnum og afmörkuðum spurningum og mér finnst það vera mjög jákvætt ef að dæmisagan gefur möguleika á hlutverkaleik og atkvæðagreyslu og mér finnst mjög gaman að dæmisögun það sem að nemendur greiði atkvæði í upphafi og þá kemur í ljós ákveðin skoðun á því hvað sé nú kannski skynsanlegt að gera í viðkomandi tilfelli og sjá svo hvernig skoðanir nemendana breytist eftir því sem umræðan fer fram. Grármiði, er það ekki? Nú, dæmisögu aðferðin byggir á þrepum. Einstaklingur undirbýr sig, les söguna yfir einu svona tvisvar, hitti síðan samnemendur í litlum hópi til þess að læra hver af öðrum og síðan hittast allir nemendurnir saman og kennari leiðir umræðuna. Þetta sem það þriggja þrepa lærdómur og leið og jaða lærdómurinn fer að minka, þá er skipt form, færði í litla hópin og síðan í þann stóra. Nemendur sitja yfirleitt í sama sæti,
Þeir hafa nafnspjald fyrir framan sig, kennarinn stýrir umræðu og beinir spurningu til einstakra nemenda. Þeir rétt upp hendi þegar þeir vilja taka þátt, leggja eitthvað að mörkum. Nú kennarinn gerir ráð fyrir allir sér undirbúnir, þannig að hann getur spurt hvert sem er. Og kennarinn skráir hjá sér framlag nemenda sem að hefur vægi í lokaengun. Hönnun kennslustofa skiptir málið, það er mikilvægt að fjarlæði síðu sem minnstar. Það er mikilvægt að sálfræðileg samkennd kennar og nemenda sé sem mest. Kennslustofa þarf að hvetja til samtals á milli nemenda en ekki aðeins á milli kennar og nemenda. Og þar þurfur að vera breiðar og grunnar, helst með miðjugangi, þannig að kennari getur komist nálægt sem flestum nemendum. Hringstofan í Háskólatorgi er auðvitað hönnuð sérstaklega fyrir dæmisögu kennslu og er frábær fyrir það kennsluform. En stóru kennslustofan í Háskólatorgi, það er einnig hægt að nota þessa kennslu aðferð þar, þar sem að kennarinn á mjög auðvelt með að nálgast nemendurna. Þeir eru á sitja á stólum, á hjólum, þannig að það er auðvelt að snúa sig við og hlusta á nemanda sem að situr fyrir aftan. Þannig að mín reynsla því að nota dæmisögu aðferðina í bæði hringstofinni og stórustofinni Háskólatorgi er mjög góð. Ég er yfirleitt með svona kort fyrir fram að mig, ég skrái þáttöku nemendana, þeir sitja alltaf í sama sæti. Nú er þetta rauðleitt og það er ekkit vandamál að vera með, finnst mér upp í svona 60-70 nemendur í þessu kennsluformi. Kennslumiðstöð gerði nýlega könn fyrir viðskiptafræðideild og við þarfum nemenda, þeir vilja takast á við raunverkefni. Þeir eru ánægði með hópa vinnu og umræður, þeir vilja færi fyrirlestra og fleiri umræðu á dæmatíma og þeir vilja vera virkir í tímum og þar með er máli mínu lokið. Takk. Takk fyrir þetta, Ingjaldur. Þú rétt slastu bjölluna. Þá er komið að síðasta framsögumanni hér í hátíðarsalnum. Það er Silja Bára Ómarsdóttir, aðjóngt við stjórnmálafræðideild og hún ætlar að segja okkur frá Facebook í kennslu og hvort að Facebookin sé truflun eða tækifæri. Góðan dag, má ég fá að skilja sér. Já, ég ætla að tala Facebook. Ég Facebook-fíkill eins og flestir nemendur í dag. Og fékk styrk frá kennslumálasjóði á síðasta ári til þess að vinna rannsókn á verkefni sem ég hef verið að vinna. Og skoða bara hvernig, hvort að þetta er að skila einhverjum árangri, hvort að bætir einhverju við. Og hugmyndin hjá mér vaknaði heilmennandi að maður situr í tímum og nemendur eru hreinlega alltaf með tölvuna fyrir fram að sig. Og ég veit alveg að nemendur eru dett inn á Facebook á og til. Ég myndi gera það líka ef ég væri með tölvuna í tíma. En af hverju eru þið að þessu? Er þetta lítill áhugi, er þetta skortur á hlutdeild, þau ekki þátt í náminu á einhvern hátt? Væri hægt að auka aðild þeirra að náminu með því að bæta einhvers konar samskiptatækni? Og við erum í verkefni deildina, erum að styrkja samfélagið, að búa til meiri samkennd og heild með nemendum og þetta er hluti af því. Og ég hef núna gert þetta í einu námskeiði tvisvar og í öðru námskeiði, þannig að þrír hópar sem ég hef verið með. Og ég er mjög skýr með það gagnvart nemendum í upphafi og seti inn á kennsluáætlun að þetta er ekki námsefnið sem á að koma þarna. Þetta er umræðuvettvangur, þetta er leið fyrir okkur til þess að skiptast á skoðunum og deila efni. Þannig að þetta er félagslegt umhverfi og þetta er viðbót. Allar opinberar upplýsingar, það er prófa morgun, skilafrestur er eitthvað. Það fer allt saman áfram í gegnumögluna. En við vitum líka af fenginni reynslu í deildinni að nemendur lesa auglupóstinn ekki dofislega mikið. Þeir missa af upplýsingum, við erum að boða og fundi í svona umsjónarkerfi sem við erum með kennurum og nemendum. Og þau missa af þessu. Þannig að við erum líka með Facebook-hóp fyrir þau og þar virðast þau sjá þessar ábendingar. Ég hef nokkra fyrirvara við þetta. Ég hef mikla efasemdir sjálf að nota Facebook. Þetta er stór fyrirtæki. Það eignast upplýsingar sem eru settar inn. Ég ger mér grein fyrir þessu og þetta er
Reyndar ég verið að taka viðtöl eða með aðstæðarkonu sem hefur tekið viðtöl við nefndu fyrir mig. Þetta er bara einu sinni komið upp sem gagnrýni en ég hef mjög mikla efasemdir um þetta. Hver á þetta og hver stjórnar þessu og hver hefur aðgangað þessu. Þannig að sá fyrirvari er til staðar. Og síðan auðvitað hendar þetta ekki nema að sé sjálfur á Facebook. Að fólk er svona, já ég ætti nú að gera þetta en ég er aldrei á Facebook. Nú þá ertu ekki að fara að gera þetta. Ef þú þarft að taka þetta skref og fara inn og muna sjálf að fara inn á Facebook til þess að tala við nefnduna, þá er það ekkit rétt að leiðin fyrir þig til þess að eiga samskipti við nefnduna. Og síðan auðvitað ger ég mig líka alveg grein fyrir þetta verður ekkit alltaf Facebook, en Facebook er tækið í dag, staðurinn í dag, þar sem að krakkarnir eru. Og þarna eru þau núna, það verður eitthvað annað, það var MySpace fyrir ekkit svo löngu síðan, það kemur eitthvað annað í staðan fyrir Facebook. Einhvern tíma setna, en sérst, hugmyndinu samfélagsmiðlana á eftir að lifa einhvern tíma, þannig að kannski getum við fært þetta á milli. Svona kennslufræðilega, ég sérst, tók kennslufræðinámskeið hjá Guðrúnu og þar svona vöknuðu hugmyndir um þetta, sérst, að ég gæti mögulega að nota þetta til þess að auka hlutdeild nefndana, að þau ættu meira í náminu. Mér langar líka, ég þól ekki að vera hérna, sko, ég vilja vera þarna niðri, ég þól ekki pontur. Þær skapa valdastöðu sem ég vil ekki hafa inn í kennslustofunni minni. Ég vil vera með nemendum, ekki andspænis þeim. Og þannig að þetta líka er staður þar sem ég er á sama fórumi og þau, ég er á sama stað. Og síðan er það þessi hugmynd sem við erum að vinna með deildinni, að það að tilheyra samfélagi er ein besta forvörnin gegn brottfalli. Og við erum auðvitað eins og allar aðra deildir og allar háskólan að vinna í því að draga úr brottfalli. Líka að það að geta tengt hugmyndir við eigin líf og eigin reynslu, hugmyndir sem það takast á við í abstrakt akademísku umhverfi, að það eykur tök þín á náminu, þannig að þetta er hluti af þessari hugmynd sem að Guðrún kom inn á líka um vendikennsluna, að takast á við efnið og efnið fylgir nefndunum þegar þau fara út úr kennslustofunum og þau eru búin að nefna þetta tölvert í viðtölunum að þetta er svona að þau hætti ekki að vera í náminu þó þau fari út úr tíma að því að þau koma skilaboð þar einhver í námskeiðinu sem að setja eitthvað inn og nefnir þetta. Og síðan auðvitað er þetta líka svona að vera með nurturing kennsluhætti að maður er að ná til nefndana. Ég er miklu fljótar að læra hvað þau heita, ég er með 78 nefndur í bekk og ég er yfirleitt búin að ná nefnunum að þeim öllum eftir nokkra vikur vegna þess að ég sé andlitin á þeim á myndum sem að þau eru að setja inn af sér sérst, á Facebook og síðan þarf ég ekki að hleypa þeim alveg að mér heldur. Það hjálpa mér að hafa mitt einkalíf svolítið aðskilji. Ég með þau grúpu, þau reyna ekki að vingast þau með á Facebook í staðinn. Það kemur eftir þau klára námskeiðin frekar. Kveikjan að þessu verkefni og grein sem ég las í kennslufræðinni sem að þetta er Generation Y, Who They Are and How They Learn og er frá árinu 2010. Og kynslóðin sem við erum að fá inn í skóla núna eru innfæddir netverjar, digital natives. Þau eiga heima á internetinu miklu, miklu meira heldur en bara mín kynslóð og hvað þá sem þeir sem eldri eru. Hilmar nefndi þetta í sínu erindi þegar hann satt aftast og horfði á hvað var að gerast í tölvunum. Þau detta inn á Facebook og einhverja svo leiðismiðla en þau smella sig í gegnum efni miklu, miklu hraðar. Heitið á þessu erindi sem ég breytti eftir ég fekk þetta kvót úr nefnda við erum miklu hraðar í kynslóð heldur en kennandi voru. Okkar aldrei. Þau fara rosalega hratt í gegnum efni. Ég gera þetta mjög mikið í kennslu þess að kemur eitthvað upp, einhver spyr, ég er ekki með svarið. Geturðu googlað þetta, hendið sinna á grúppuna og þá er allir komin með svarið eftir hálfa mínútu. Þannig að ég þarf ekki að vera með allar upplýsingar í kollinu. Þannig að þetta verkefni er hreinlega bara tilraun til þess að vinna með þessa færni þeirra, reyna að styrkja tök þeirra á efninu. Ég hef gert tvær tilraunir í, við talum bara það námskeiðurinn veru í engangsnámskeiði alþjóða stjórnmálum. Nú er þetta ídeallt efni til þess að nota samfélagsmiðla en ég held að eiginlega öll viðfangsefni okkar í háskólanum geti gert þetta. Ég hagaði mér mismunandi gagnvart nemendum meðvitað í fyrra hópnum að þá var ég mjög virk framan af deildin efni og svona og það tók þau svona, þú veist það var svona like, tvö like, þrjú læk, smám saman, svona eftir viku þá voru þau farin að kommentara hjá mér og síðan svona eftir tvær, þrjár vikur þá voru þau sjálf farin að setja nefni. Í seinni hópnum, núna síðasta haust, að þá hélt ég mér meira tilbaka, skipti mér minna af því sem það var að gerast, það tók svipaðan tíma. Þau voru orðin heima í þessum hópi eftir mjög stuttan tíma. En þar var meira svona hvenær er þetta verkefni, hvenær er að skila þessu,
daginn fyrir próf þá voru þau að henda spurningum fram og tilbaka að svara og svona þannig að, hérna, að þau svona tóku aðeins meiri stjórnina og hvernig þetta gerðist. Ég vonast til þess að, efnið setji betur í þeim vegna þess að þau eru sjálfa að tengja þetta við sína reynslu. Hérna, ég vonast til að þau upplifi valdeflingu, að þau eru sjálfa að velja efni og setja það inn. Ég nota mjög mikið að myndböndum í kennslu sem ég hef fengið út úr þessum hópum smám saman. Þau setja inn efni sem þeim finnst sniðugt. Hérna, frábært vídeo, hérna, Keynes vs. Hayek, hérna, það sem þeir eru að boxa, það er rapplag, rosalega vel prodúserað. Hérna, spila þetta klukkan 8 á morgnana og veist, þá vaknaðu líka. Þetta er alltaf nefnt í uppgjöri á námskeiðinu, bara já, þú veist, þau lærðu um neoliberalisma hérna, á þessu vídeói, rapplag bara, hérna, og þetta fekk ég frá nemanda í gegnum Facebook-hóp árið áður. Hérna, þannig að, þau sem sagt, leggja inn og þekkingin safnast saman. Hérna, og þau nefna líka, sest, ég var að vonast til þess að, þau myndu upplifa aukna tilfinningu um samfélagi þar sem þau þekkja andlitin hvert öðru. Og þetta er fyrsta ásnámskeið, þau þekkjast ekki þau komin. Og þetta er svona bara nokkra tilvitnari svona, til þess að gefa ykkur tilfinningu fyrir því að, hérna, að það virðist vera birtast. Man finnst maður að þekkja allir bekknum miklu betur, miklu þægilega að þora að segja eitthvað í tíma og, svona um aðra. Og svo ef það var grein um eitthvað ákveði sem maður hafði skoðun á og sá maður eitthvað þessi sem ég hafði aldrei talað við hafði bara mjög svipað skoðun og þá kannski reyndi maður frekar að kynnast þeim. Þannig að þau notuðu þetta sem svona gátu testað skoðanir og svoleiðis. Þau voru svolítið hrædd við að setja í nefni fyrst og kannski lesa einhverja grein um eitthvað síðu sem ég vissi ekkert um og hérna, svo fekk maður bara feedback og þá þú veist jafnaði þetta sig. Kom einhver með link og eitthvað og svo hérna, er eitthvað að reyna að segja eitthvað í tíma, eru þau að tala um þarna. Og svo er þetta bara eitthvað rosalega fáranlegt og, þá gat ég komið og sagt, heyrðu, þú ætti kannski að, passa þig á, þú veist, er þessi miðill marktækur, er þetta eitthvað sem hérna, að þú getur verið viss um að sé góð heimild. Þannig ég gat líka styrkt þeim, einhvern tíma fengum við rosalega mikið af, ritgerðum sem að vísu því kynáttunar leiðréttingar síðu, sem að hérna, krakkarnir svona pikkuðu öll upp einhvern veginn, bara, sem að bara áróður um gegn, hérna, já, mjög homofóbískur hérna, vefmiðl hérna, þú veist, maður getur gripið inn í og komið í veg fyrir einhverju svona þegar þau sé að taka upp hérna, skrýtnar hugmyndir. Auðveldar að setja efni inn á Facebookið vegna svo að ef þú stendur upp í tíma og réttur upp hönd að taka allir eftir að sjá allir framan í þér og ef þú segir eitthvað kjánalegt hérna, ef þú segir eitthvað eitthvað heimsköld á Facebook-grúpunni getur þú bara að delita því hérna, þú veist, þá gerðist það aldrei hérna, valdatengslin er eitthvað sem að ég hérna, reyndi að spyrja þau um að þú veist, við erum alltaf að reyna að fá þau til þess að tala og, þú veist, og þau upplifa hérna, auðveldara, með þessi miklu auðveldara að segja eitthvað á Facebook og þau geta sett skilaboð og reyndar nefna þau líka mjög mikið að, þegar þau setja inn skilaboðin, ég kannski sé þau ekki, þau eru búin að fá svör frá samnefndun sínum samstundis. Þetta er í kennsluáætluninni, þetta er þarna hérna, og þau hlakka til þess að, mæta í tíma vegna þess að hver verður umræðan, hvað verður sett á Facebooki. Þarna er hægt að setja inn efni sem að er búið að búna, gappa þau til að, lesa. Að, hérna, að stendur ítar efni þá lesa þau það ekki, en ef maður setur hann á Facebook þá detta þau inn á það og fletti gegn. Hérna, þetta sagði nemandi sjálfur sko. Og þau tengja þetta við ein reynslu, þannig raun og veru bara dæmin sem að, það er það sem ég var að vonast til að kæma út úr þessu var hérna, er raun og veru það sem að gerðist, en svona neikvæða þá var mjög erfitt virtist vera, þess að segja, ég tók ekki viðtalið sjálf, erfitt að fá þetta til að segja eitthvað neikvætt, en það kom einu sinni upp þessar efasemdir mínar um bara Facebook sem stórfyrirtæki og sem á það sem gerist þarna inni og, hérna, og stundu voru nemendur svona að setja inn einhverjar spurningar sem var mjög auðvelt að finna svörum við og hefði ótt að vita sjálfur. En ég losnaði við það á mínu tölvupósti. Þannig, hérna, þannig að ég er raun og verið bara mjög ánægð með þessa tilraun og ef fólk er virkir Facebook-notendur þá held ég að hérna, þetta sé gott tæki og krakkarnir segja þetta og maður finnst einmitt. Maður finnur svo mikið fyrir því þegar maður er í tíma hjá kennari sem bara vil ég ekki taka þátt í breytingum. Takk fyrir mig. Eins og við vitum þá er ekki hægt að klappa á Facebook, en eigum að sjá hvað fær Silja Bára mörg like. Þetta er aðeins mörg like. Heyrðið, þá er, við erum aðeins komin fram úr áætlun. Við ætlum samt bara að stytta hádegisliðið, það verður til kortir í. Síðast atriði á dagskránu hérna er seinni hluti myndbandana sem við sáum hérna áðan.
Annars vil ég bara hrósa ykkur fyrir góða þögn og virka hlustun. Það hlustu allir hérna mikill athygli, því hrós skilur fyrir það. Þannig að málstofurnar, það er kannski rétt að fara yfir málstofurnar hvar þar eru, annars er plaggat hérna fram með það sem þið getið skoða þetta. Opin vefnámskeið er í stofu 218 í Norður Álmu sem er til vinstri þegar þið komið hérna út. 218 opin vefnámskeið. Hvernig geta nemendur stuðlað að fjölbreyttum kennsluháttum? Það er í stofu 225, hún er líka í Norður Álmu. Vendikennslan er í 220 í Norður Álmunni. Námsverkefni í tengslu við atvinnulíf er í stofu 207 í Suður Álmunni. Raunhaf verkefni og dæmisögur er í 229 í Suður Álmu og Facebook er í 222 í Norður Álmu. Þetta stendur svo hérna frammi. Herðu, þá er það vídeoið og svo er það hátíðismatur. Nei, þetta er yfirleitt bara, þetta er svo mikið fyrirlestrar, það sem kennararnir eru yfirleitt að fara með einhverja rullu og að skýrskota í bækur og ritgerðir sem við erum að vera að lesa, sem gott og vel, en þetta er yfirleitt eiginlega bara þannig. Þannig að það er ekki mikið feedback á milli kennara og nemenda. Og aukin heldur er verið störa svona íslensk, séríslensk menning þar sem bara nemendur og ég meðtalin bara eru svo rosalega sjálfsmeðutuð að hérna, það segir engin neitt og það er bara yfirleitt þögn í salnum eða herbygginu ár eftir ár og þess vegna þetta er rosalega einhliða og ekki sérlega örvandi og svo er ekki nóg mikið af litlum verkunum fyrir mér. Lítil verkefni getur verið ýmsum toga, en yfirleitt er þetta bara eitthvað miðjanar jumbo dæmi og svo ævintýralega stórt og mikilvægt lokapróf sem nánast allt stendur og fellur með. Þannig að, já, mér finnst það vera miður í þessu öllu saman, aldrei heyrst á það minnst. Fjölbreyttur og ekki fjölbreyttir, nei, þetta byggist mikið á bara fyrirlestrum og umræðutíma. Nei, stuttumál nei. Já, já, það er bæði verklega kennsla og fyrirlestur og slöðis, þannig að alla án stundum. Ég veit það ekki alveg, þú veist, jú, jú, við vitum náttúrulega hvað við erum að fara að vinna við og slöðis og förum í verknám og eitthvað, þannig að það er rauninni tengingin, já, úr verknáminu og vinnustæðina. Já, það má alveg segja það, algjörlega. Bara til dæmis í upphafi náms þá förum við í ferð, það fannst mér svolítið fjölbreytt, þá förum við í ferð þar sem við lærum viðtalstækni. Förum út úr bænum, erum í hérna sólarhring og lærum í svona vinnubúðum og það er nota líka svona reynt að bæta við svona verklegum svona æfingum í náminu þegar maður er komin að þetta stig í þessu námi sko. Já, einstaka sinnum, ég hef ekki, það var ekki verið svona gegnum gangandi, þú veist, kannski aðferði sem ég hef notað til þess að læra en stundum ef ég hérna Ef ég er að velta fyrir mér einhverju fyrirbæri, þá kannski kíki ég á það á netinu. Þannig að þetta fara á YouTube og tjekka á ýmsu. Já, ég er aðalega á menntavísindasviði og þar eru alls konar aðferðir notaðar, bæði mikið samvinna nemenda og einn er ég í kúsum í mannfræði og náms- og starfsráðgjöf og þar eru líka notaðir alls konar og mikið miða að því að nemendur vinni saman. Nei. Ég veit það ekki. Ég hef aldrei heyrt það fyrir núna. Í sumum námskeiðum en öðrum ekki. Það er bara allur gangur á því. Ég er bara í sumum áfengum, sumum ekki. Það er bara mjög misjönd. Sumir áfengur eru það stórir að þú veist, það er lítið eftir að gera. Nefnir maður bara hafa skrifleg próf og sem gilda mikið þá. En aðrir áfengur eru svona minni og þægilegri hópar að vinni. Nei, það er mjög einfalt og gamaldags yfirleitt, það sem ég hef kynst í heimspekin. Nei, heimspekin er náttúrulega svo bara háflegu, hún tengist ekkert mikið atvinnulífinu. Aftur á móti hef ég
kennarréttindi og hef kennt þannig að í þannig óbeint. Mér finnst alveg með að bæta. Mér fannst allavega fyrsta árið sálfræði ekki mikil fjölbreytni. Nei, ekki neina hugmyndir en það má alveg breyta. Já, það eru bæðalveg ritgerðir og heimapróf og próf og þess að annarkvort símat eða lokapróf. Þannig. Já, það er svona frekar bara hefðbundi í fyrirlestarformi og þannig, en stundum eru hóp umræðir, það er gaman. Annars er þetta bara frekar hefðbundi, sko. Já, ég myndi segja það. Við erum bæði að gera svona hefðbundin verkefni og ritgerðir og svo erum við líka með svona raunhæf verkefni í fyrirtækjum og þannig að við getum fengið tækifæri til að efla svolítið tengslin við atvinnulífið. Nei. Sko, það er svo mismunandi eftir námskeiðum. Í einu námskeiði sem ég í, þá er alltaf umræðuhópar, eða svona umræðutímar. Má eru að skila skýrslu eftir umræðu hérna tímana og svona meta þáttöku hinna nemendu og eitthvað svoleiðis. Það er mjög, ég hef aldrei gert það áður, sko, að vera svona að gefa öðrum nemendum einkun. Þú veist, það er spennandi. En í hinum áfanginum er þetta svolítið mikið bara fyrirlestrar, þú veist, bara svona venjulegt innangæslapa. Sko, það ætti alveg eins og þessi þarna, þessu umræðu hópar, mér finnst það að þú veist, mjög skemmtilegt, í staðinn fyrir að gera alltaf bara eitthvað verkefni heima, það sem er einn að pæla í verkefninu og eitthvað svona, að því líka, þú veist, bókmyndafræði eru svolítið mikið þannig að maður á að vera að túlka og pæla í efninu, þannig að það eru svo næs að sko tala við annað fólk, þú veist, og svona fá kasta á milli hugmyndum, þú veist, þannig að mér finnst það rosa skemmtilegt form, þetta umræðu hópa format, sko, finnst það virka vel. Já, mér finnst það. Við tökum áfanga úr mismunandi deildum og smökkum svolítið á ýmsu. Já, við gerum náttúrulega verklegar æfingar og verklegar próf og síðan í hérna, ýmsum öðrum áfangum og öðrum deildum þá erum við sett í lokapróf, við þurfum að skila ritgerðum, við þurfum að halda fyrirlestra og svo framvegis.